Hnub no kuv coj peb mus ncig ua si os. Ncig ua si pem lub xeev Tsam Tauv na. Kuv coj peb mus saib li lub xeev Tsam Tauv toj roob hauv pes yom. Li no na. Txoj kev no ces mus pem xeev Tsam Tauv na, mus li ntawm no rau pem ces tseem muaj li 11 kilomev thiab yom. Puag sab nraum tid ces tseem muaj ib lub zos thiab na. Muaj lub zos coob kawg nkaus li thiab na. Cov phooj ywg, yog leej twg khoom no ho tuaj nrog kuv mus saib ncig ua si os. Puag saum lub roob ntawd ces muaj ib lub zos thiab na. Yog tseem muaj ib tug kaus xoov thiab yom. Muaj ib tug kaus xoov nyob puag pem laj na. Ces pem tus kaus xoov sab tom hauv ces tseem tshuav ib lub zos coob kawg nkaus thiab na. Hauv ces yog ib lub pas thwm diam yom, lub pas thwm diam na. Ces thaum tias tauv cov dej no ces yuav ntws, yuav puv mus puag pem hauv na, mus puag pem ces dlej ncau nkaus na, txua dlej nkhaus ntawd na, puv mus txog puag pem os. Puv puag pem txua dej nkhaus pem ces mam li tuaj na, mam li los li ntawd rau puag nram no na. Ho lub maiv ces tuam ciav ntawd laus lub roob ntawd na, laus lub roob ntawd ces mus tshwm rau puag nram ub na, tiam sis tuaj qhov no tsis pom yom, tsis pom. Tej teb chaws no ces ntxhab kawg nkaus na, tiam sis peb Hmoob yom, peb Hmoob ces yeej tsis muaj qhov vam meej es mus nrhiav qhov chaw tiaj chaw zoo nyob lawm. Tsuas yog na, tsuas mus nrhiav li tej cov ntxhab ntxhab nyob xwb yog, vim yog peb Hmoob tsis muaj leej twg ua ib tug thawj coj na. Tsis muaj leej twg ua thawj coj yom, ces txog thaum kawg ces peb mus nyob ces cov tiaj cov zoo nyob ces yog mas mab Suav li xwb yom, mab Suav ces thiaj mus nyob cov tiaj. Ho peb Hmoob ne ces tsis muaj chaw nyob yom, tsis muaj leej twg coj ces thaum kawg ces peb mam los nyob tau ces los muab cov chaw zoo nyob cov chaw zoo ua noj haus ua tas na ces peb ces khaws mus ua tej roob tej no, yog cov kws muaj dej ces ua tau liaj, yog cov kws tsis muaj dej ces kuj ua teb xwb, ua teb nplej xwb yom. Teb nplej ntau dua liaj na. Ces muab hais los txog ces cov tib neeg ces ua teb ntau xwb na, ua teb ntau xwb os. Tsis muaj liaj ntau li os. Ces kuv coj li peb mus saum toj no, tsom rau yav nrag yom. Tsom yav nrag na. Qhov no ib tug kwj deg yom. Xws li qhov nej pom no yom, ces kuj ntxhab kawg nkaus li thiab. Cov tid ces yog ib pav liaj na, pav liaj ntawd qhov yeej qheb na, ces cov tsag tseem liab liab yom. Puag tim u los kuj muaj lub zog thiab os, muaj lub zog thiab na, tiam sis peb Hmoob ces nyob li cov ntxhab ntxhab xwb yom. Xeev xwm lus ces tsis muaj leej twg ua tus thawj coj yom, coj peb Hmoob nyob los qhov tiaj na. Thaum lub teb lub chaw tiaj tus ces peb Hmoob ces yeej txom nyem kawg, ces los nyob tej teb chaws uas ntxhab ntxhab li no xwb yom, lam nyob lam mus xwb na. Luag nyob tau yus nyob tau thiab, tsis txhob xav tias lawv nyob qhov tiaj xwb lawv thiaj ua tau noj yom. Peb nyob qhov ntxhab los peb kuj ua tau noj ib yam luag thiab, tiam sis mas yog khwv zog, khwv zog nyuaj zog na. Nyob rau cov ntxhab ntshai toj pob, lub sij ntuj nag na. Ntawd yog ib lub tsev kawm yom. Ntxhab kawg tej no na. Zoo ntawd tiam sis peb mus ces cov tiaj ces tsawg xwb na. Puag pem cov fuab rau qhuv mas nyob ib lub zog coob kawg nkaus na. Tus tuaj ncig txog tus tuaj pom lawm los tsis ua cas, ho cov kws tsis tau pom thiab cov kws tsis tau saib ces ho tuaj nrog kuv koom saib na. Peb Hmoob ces tsis hais txog qhov twg li na, peb ces qhov twg peb Hmoob nyob ces kuj yog nyob ho ntxhab ntxhab thiab xwb, cov tiaj tsawg xwb, cov tiaj tsawg xwb na. Peb saib li no xwb yom, peb saib li no. Tej hnub kuv mus txog puag sab nraud saud ces kuv thaij lub zog saud peb saib na. Lub zog puag tim cov fuab rau huv na, cov fuab dub dub yom, cov fuab dub dub ntawd rau hauv ces peb mus saib na. Thaum twg kuv mus na, kuv mus ces kuv taug txoj kev no, taug li txoj kev tim ntawd na. Li txoj kev no mus yom, mus na, txoj kev no mus ces mus rau pem tus ncij xoov yom, tus ncij xoov saud na. Ces mus rau tom hauv ces mus rau pem na, pem cov fuab ces kuj muaj ib lub zog coob kawg nkaus thiab, tiam sis kuj tsis tau chaw tiaj thiab yom, ntxhab ntxhab thiab xwb yom. Coj peb mus xauj li saum toj thiab, saum toj thiab na, saum toj thiab yuav pom mus rau puag pem thiab yom. Puag pem thiab ntxhab kawg nkaus li. Ntawd rau tom hauv mas tseem muaj ib lub zos Hmoob thiab yom, muaj lub zos Hmoob thiab na. Ces kuj nyob nyuaj kawg ntxhab kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Peb Hmoob ces nyob zoo li txaus tu siab kawg nkaus li os. Tiam sis tsis ua cas, luag nyob los ces yus nyob los na, luag ciaj ces yus nrug luag ciaj os. Thaum twg yog yus nyob tsis tau, yus ua tsis tau noj ces luag kuj ib yam thiab yom. Tus kws nyob rau cov tiaj na, cov tiaj ces yog tsis siv zog ua noj ua haus ces yeej txom nyem. Ho tus nyob cov ntxhab yog siv zog ua noj, muaj lub rab peev xwm, muaj lub zoo tswv yim ces peb ua tau noj yom. Tiam sis mas ib qho ntxiv mus thiab yog mus kav kiab kav tom yom, ces peb yeej mus nyuaj kawg nkaus, mus deb kawg nkaus na, mus deb kawg nkaus ces thiaj txog tej kiab tej khw uas luag niaj hnub tuaj kav kiab yom. Ces peb saib li no xwb.